Maka lé ureuëng nyang jroh-jroh, watée neujok bala keupada ureuëng nyoe, alhamdulillah. Keu tingkat geutanyoe basa, watée meurumpok bala, innalillah. Karena itu teranggap itu satu kekurangan dan satu musibah. Di ureuëng nyang ka troh tingkat ateueh, watée troh bala itu geuanggap itu satu nikmat, Teungku. Satu nikmat geuanggap. Teungoh-teungoh na neucok pulang, alhamdulillah. Kiban alhamdulillah. Atra ka neubi keu lôn barokon di nan treb, ureuëng laén hana neubi keu lôn ka neubi, alhamdulillah. Maka alhamdulillah atra droeneuh tieb-tieb bak lôn ka neucok pulang. Lôn pujoe droeneuh. Sama dengan meunyoe takheun terima kasih kepada Allah Taala neucok pulang atra droe keu droeneuh, deungon toh laén singoh keu geutanyoe. Karena lemah nyang bahwa Allah Taala itu adalah nyang neukheun, "Meunyoe geutanyoe tapabéh peue nyang tapabéh kareuna lôn, maka bék susah teuh bak lôn geulantoe," Teungku. Meunan neupeugah lé Allah Taala dalam, "Soe manusia daripada hamba lôn jipabéh kareuna lôn dan keu lôn, maka bak lôn geulantoe. Meunyoe jipabéh kon kareuna ka lôn dan kon lagée lôn yue, geulantoe bék lakée bak lôn." Bismillahirrahmanirrahim. Tutli'uka ila baqa'i ghairihi dalilun ala adami wujdanika lahu. Wastihashuka li faqdani ma siwahu dalilun ala adami waslatika bihi. Tutli'uka ila baqa'i ghairihi dalilun ala adami wujdanika lahu. Wastihashuka li faqdani ma siwahu dalilun ala adami waslatika bihi. Nampak dalam perasaan dan nampak di dalam penglihatan, sehingga nyan nyang nampak kepada kekal yang bukan Allah, itu merupakan bukti di ateueh belum kamu itu adalah mendapat baginya Allah yang sebenarnya, dan adalah merupakan kegelisahan, liar dan susah gata, karena ka gadôh barang nyang kon Allah, itu merupakan dali di ateueh tanda kamu belum sampai dengan Dia Allah. Dalam posisi ureuëng nyang ka troh bak makam hakiki arif billah. Beda dengan posisi geutanyoe adapun ureuëng nyang gohlom troh. Sebagai bukti dinyatakan lé Teungku adalah tanda ka troh kepada Allah Taala dan tanda ka meurumpok nyang bahwa memang selain daripada Allah hana, adalah neupeugah lé Teungku dua. Nyang pertama, nyang bahwa na dalam ingatan teuh sesuatu nyoe akan-akan han berakhir. Seakan-akan han berakhir lé nikmat nyang ka na bak geutanyoe seunang sang han gadôh lé. Demikian pula juga susah nyang ka na sang han berakhir lé. Demikian pula seluruh peue atra nyang na pemberian bak Allah kepada geutanyoe sang-sang abadi sajan teuh. Nyan tanda nyang bahwa gohlom taturi nyang toh Allah Taala. Dan nyang keudua, apabila sesuatu nikmat Allah nyang ka na bak geutanyoe neucok pulang, seunang nyang ka na gadôh, rayeuk nyang ka na keumbali keupada ubit, demikian pula adalah nyang mudah nyang ka na meulai keupada leumah, keupada susah, watée ka gadôh, itu juga merupakan karena jih itu jeuet keu dali tanda geutanyoe gohlom troh untuk mengenal hakiki Allah. Sama dengan pakon keu jeuet geuanggap geutanyoe sama dengan gohlom taturi Allah dan geutanyoe gohlom troh keupada droe buet mengenal Allah, karena adalah nyang dalam posisi dasar itu adalah Allah Taala nyang na bersifat abadi. Apabila Allah nyang na bersifat abadi, meunyoe na teuanggap nyang bahwa na satu pekerjaan nyang abadi tinggai, padahai barang nyan sang-sang akan hana habéh selain daripada Allah Taala, nyan tanda geutanyoe gohlom teuteumé dan gohlom taturi nyang toh Allah. Dan nyang keudua, apabila jeuet keu gundah teuh barang nyang ka gadôh, padahai nyang gadôh nyan barang jih nyang kon Allah Taala, itu juga. Nyoe nan sebagai nyang leubeh ureuëng tanda ka troh pakri. Gadôh barang nyang ka na sifat, karena jih adalah kon benda nyang kadim dan kon benda nyang baka. Kemudian tinggai adalah barang nyang kon Allah Taala itu tanda juga gohlom troh, karena adalah sifat abadi bak benda itu adalah kon seubeuna jih. Kesimpulan, nyang bahwa, yakinlah nyang bahwa gadôh hilang nikmat Allah nyoe kon saboh sifeuet nyang jeuet keu keugeulisahan. Kemudian nyang bahwa teuanggap meunyoe mantong na nikmat Tuhan hana peue-peue, maka nyoe adalah saboh sifeuet juga tanda geutanyoe gohlom troh taturi satu Allah. Di ureuëng nyang ka trôh bak tingkat makam nyoe, gadôh peue nyang gadôh hana jeuet keu geulisah asai Allah na. Demikian pula kira-kira jih na peue nyang na hana geuanggap na, nyang kira na bék glah geutanyoe ngon Allah. Nyan ban tingkat ureuëng kon. Artinya peue makna? Nyang penting Allah beuna, hana sen, hana rayeuk, hana seunang, kon nyan makna jih. Tetapi nikmat nyang ka neujok lé Allah Taala keupada geutanyoe, beuyakin teuh di bahkan hana abadi. Pakon keu hana abadi? Karena peue atra nyang troh itu merupakan adalah nikmat daripada Allah. Nikmat Allah itu adalah makhluk dan baharu. Selama-lama jitheun, tapi dia akan berakhir. Apabila selama-lama jitheun dia akan berakhir, antai berakhir juga hana susah. Pakon keu jeuet hana geulisah antai berakhir? Karena ka tateupeue bak uram jih itulah barang nyang hana abadi. Nyoe nan barang nyang ka na sajan geutanyoe nyang phon sebagai nyak kokoh keimanan dan nyak taturi perbedaan Allah dengan alam, peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala keu geutanyoe beuyakin teuh hana akan abadi. Apabila beuyakin teuh hana nyang abadi sama dengan jitheun ék nyang jitheun, kon dalam artian hana gadôh lé. Apabila memang di jih hana abadi, maka bék tameugadôh dengan barang nyang hana abadi. Kemudian bila neucok pulang lé Allah Taala barang nyang hana abadi, barang nyang jih neucok pulang bak akhé neubri, han jeuet keu susah, pakon? Karena tateupeue phon kon cit barang nyan barang hana seuseubina na nyang tanyoe. Meunyoe lagée nyoe sikap pakri, antai na nikmat Allah han jeuet keu saboh sifeuet keuangkuhan, antai neucok pulang Allah Taala nikmat han jeuet keu saboh sifeuet untuk frustasi manusia. Meuteumé han jeuet keuangkuhan, rayeuk peue nyang na kon ngon rayeuk nyan rasa keuangkuhan ngon Tuhan. Seunang peue nyang na kon ngon seunang nyan meurasa satu keuangkuhan ngon Tuhan. Pakon? Rayeuk nyan akan troh bak ubeuet, seunang nyan akan iteumé lé susah, mudah nyan akan iteumé lé payah, dan demikian pula hal nyang laén. Apabila lagée nyoe ka tamaklumi, pakri cit adalah nikmat Allah nyang ka neubi, alhamdulillah, tapi bék teuanggap nyang bahwa seulalu nikmat nyan akan hana leupah ngon geutanyoe. Nyan ban tanda sifeuet ureuëng nyang gét peugah lé Tuhan. Wujdanun ni'mati, wujdanul abdi li rabbihi, wa wusuluhu ilaihi huwa ghayatu mutalabihi. Wujdanul abdi li rabbihi wa wusuluhu ilaihi huwa ghayatu mutalabihi wa muntaha amalihi wa ma'aribih. Wujdanul abdi li rabbihi wa wusuluhu ilaihi. Sifeuet nyang bahwa na sifeuet wujdan, ka tateumeung lé geutanyoe Allah na sajan teuh. Meunyoe Allah na sajan, hana jeuet keu geulisah laén, hana peue laén bék. Dan nyang keudua, nyang bahwa tanda ureuëng nyoe ka troh bak tingkat ureuëng makam tinggi, itu adalah geuteumé Allah na sajan droeneuh nyan, dan kemudian adalah geutanyoe ka troh kepada Allah Taala bila kon barang nyang kon Allah bila gadôh hana peue-peue, ini merupakan ghayatu mutalabih, nyoe nyang kira-kira inti nyang tacari taudeb lam donya, dan nyoe peunghabisan reuncana nyang tamita, dan nyoe adalah teumpat harapan geutanyoe. Meunyoe nan taudeb dalam donya, neupeugah lé Teungku, peue atra nyang tatuju, tatuju lé geutanyoe beutateumé Allah Taala na. Apabila Allah ka na, maka hana jeuet keu geulisah sapeue pih, walaupun gohlom na barang laén, kon dalam artian nyang bahwa barang laén han jeuet na. Apabila tateupeue nyang bahwa Allah Taala nyan adalah zat nyang hana sabe-sabe hilang ngon geutanyoe, dan nikmat Allah nyang neubi ka gadôh, nyan meunyoe dua peue tateumé nyan, nyang peurtama ka taakui geutanyoe na Allah, dan nyang keudua ka taturi soe Allah. Bisa jadi ka taakui na Tuhan, tapi gohlom taturi soe Allah. Makna tateupeue na Allah Taala mantong, tapi hana taturi soe Tuhan. Até hana taturi soe Tuhan, sama dengan nikmat nyang ka neubi sang-sang hana habéh-habéh lé. Nyoe menunjukkan gohlom taturi Allah Taala. Kemudian nyang keudua, gohlom troh teuh. Karena gohlom troh, seakan-akan barang nyang na bak Allah Taala nyoe watée neucok pulang, kon hak nyang beutôi dan kon hak nyang memang hak gadôh. Maka bila geutanyoe ka troh bak Allah Taala, makna ka troh ka taturi soe Allah sebenarnya. Saboh zat nyang hana peunghabisan, dan nikmat Allah Taala nyang neubri itu semuanya kon milék geutanyoe, malah milék Droeneuh. Neubi lé Tuhan itu juga hak, tapi dia akan hana abadi. Neucok pulang lé Allah Taala itu juga hak, karena nyan kan merupakan dah salah saboh sifat nyang wajib bagi Tuhan. Meunyoe nyoe nyang memang tausahakan dalam usaha pemikiran dan usaha tapeuteunang nafsu dan beuék tapike, maka nyan tanda ureuëng nyoe ka usul dan ka troh kepada soe Allah Taala dan ka tateumé lé geutanyoe sebagai hamba soe Allah Taala niko. Alheuh nyan nyang keudua, wa bihi yafuzu bitana'umi, wa bihi yafuzu bin na'imi, wa bihi yafuzu bin na'imi, wa yahdha bil mulukil azimi. Deungon dua boh sifeut nyan wujdanu li rabbih, dan nyang keudua adalah usulu ilaihi. Dua boh sifeut nyang na bak ureuëng, wujdan kana Rabbun, dan kemudian juga usul geutanyoe kepada Rabbun, nyan adalah yafuzu bin na'imi. Ureuëng nyoe ka geukheun teumasok ureuëng nyang akan mendapat kemenangan deungon segala nikmat, dan wa yahdha bil muluki al azimi, dan ureuëng nyoe akan ureuëng meurumpok keuntungan dan kebahagiaan, deungon peue ureuëng nyan meurumpok kebahagiaan bil mulkil azim, tanda gobnyan adalah ka tingkat neujok lé Allah Taala keu peringkat nyang tinggi. Sama dengan tingkat geutanyoe ka meuteumé adalah kedudukan nyang tinggi di mata agama dan dalam pandangan Allah, yaitu dua. Nyang pertama, lé geutanyoe ka tateumé soe Allah Taala, dan nyang keudua ka troh taturi lé geutanyoe, lheueh taakui na Tuhan dan ka taturi kiban Allah Taala. Akui na Allah, tanda geutanyoe ka tateupeue na ureuëng atô, dan alheuh nyan peue atra nyang neupeugét lé Tuhan sesuatu hana sapeue na musti meuikat ngon geutanyoe, ka taturi geutanyoe dan ka troh ubena keukuasaan dan peue atra hak Allah Taala. Inilah nyang neupeugah lé Teungku, bila sifeut nyoe ka lheueh na bak ureuëng, maka saboh saát ureuëng nyoe yafuzu bid na'imi, singoh akan teunikmati nikmat Allah di alam nyang keudua, dan nyang keudua, wa yahdha bil mulukil azimi, dan dia akan mendapat dan jeuet keu ureuëng nyang meunang, deungon peue geukheun geutanyoe ka meunang uroe keudua, bil mulkil azimi, ka neujok keududukan lé Tuhan, keududukan nyang agak rayeuk daripada geutanyoe neubi lé Allah Taala niko. Dua. Wa inda dzalika yansi kulla mahbubin wa yalhi an kulli mafruhin bihi wa marghubin. Wa inda dzalika yansi kulla mahbubin wa yalhi an kulli mafrujin bih wa marghubin. Óh ka troh bak tingkat nyan manusia, kana sifeut jih nyang peunteng Allah na, hana laén hanjeuet keu geulisah. Nyang peunteng kira-kira jih Allah Taala neucok peue nyang neucok, asai nyang peunteng Allah geutanyoe bék neucok. Bék neucok makna jih pakri, bék neucok keupeurcayaan, bék neucok keuimanan, bék neucok ingatan ék pujoe Allah, maka hana peue-peue, neucok laén peue nyang neucok, tapi ingat Allah bék neucok. Neupeukureueng peue nyang neupeukureueng lé geutanyoe lé Allah Taala, tapi bék neupeukureueng cara teuingat dan ibadat keupada Allah Taala. Meunyoe lagée nyoe ka troh bak tingkat keupada sidroe ureuëng, maka bak watée inda dzalik yansi kulla mahbubin. Ubena barang nyang tagalak hana that padum teuingat lé niko. Makna yansi kulla mahbubin, tateukeudi lheueh neubi hareuta neucok pulang, hana padum na, karena teuingat Tuhan mantong tukang bri. Neubi peue nyang rayeuk neucok pulang, hana peue-peue, karena ureuëng bri mantong. Pakon keu meunan, seulama mantong nyang tukang bri, adak neucok pulang barang nyang neubri, dan beutayakin singoh bisa jadi neujok balek lé Allah. Tayakin ureuëng bri mantong, itu tanda ka tateumé. Kemudian juga tanda ka troh lagée tateumé pakri. Atau neucok pulang lé Tuhan, dan bisa jadi Allah Taala neutôb balek singoh ngon barang laén. Neucabot peue atra nyang ka na neujok neugantoe laén deungon nyang leubeh gét lé Allah Taala. Nyan adalah salah satu daripada alat untuk han geuhon abéh sen bak amar. Na muphom han geuhon keuh? Watèe lheueh meuteumé padé sigunca sinaléh geulakèe nangko. Meunyoe ka kira-kira geutanyoe ka taturi Tuhan nyang bahwa atra nyang neujok sigunca nyan Tuhan bri lakèe 1/10. Dan kemudian lheueh tajok lagèe nyan tapeuhabéh, maka teuingat nyang bahwa barang nyang tapeuhabéh nyan singoh na manfaat laén geutanyoe. Uroe nyoe habéh 20 kilo, tapi nilai 20 kilo zakeuet geutanyoe laén lé Allah Taala. Sama dengan hana sayang bak tapeuteubiet sinaléh. Hana sayang bak peubiet kira-kira jih abéh sen bacut keupada barang nyang neuyue. Akhé jih pakri, han sayang abéh sen bak barang ka wajéb. Peue barang ka wajéb tu? Ka wajéb zakeuet, hana sayang abéh padé sinaléh. Ka wajéb haji, hana sayang abéh sen deungon haji. Pakon keu hana sayang lé? Karena adalah nyan ubena mahbub ka gadôh ngon pakri. Oh tabandeng gaséh keu Allah ngon gaséh keu jih, mantong rayeuk that leumah gaséh keu Tuhan. Pakon keu rayeuk gaséh keudih? Andai kata barang nyoe neujok lé Tuhan, kira-kira Allah hana lé ngon geutanyoe, maka barang nyoe akan berakhir habéh. Tapi meunyoe Allah Taala mantong ngon geutanyoe, adak barang nyang ka habéh nyan bisa jadi neugantoe laén. Makna jih bèk tapike Allah habéh. Bèk tapike meunyoe Tuhan hana ngon geutanyoe, kon hana lé Tuhan, karena Tuhan hana berakhir. Hana neupeuduli lé lé Allah Taala keupada geutanyoe. Meunyoe Allah hana geupeuduli lé, nyoe nyang jeuet keu rugoe. Seulama Allah mantong neupeuduli keupada geutanyoe, atra nyang hana laén kon dalam arti bah neucok pulang. Apabila neucok pulang lé Allah Taala, maka Allah Taala mantong neupeuduli keupada geutanyoe, seulama nyan bèk jeuet keu susah. Nyoe tanda ka usul. Maka lé ureueng nyang jroh-jroh, watèe neujok bala keupada ureueng nyoe, alhamdulillah. Keu tingkat geutanyoe basa, watèe meurumpok bala, innalillah. Karena itu teranggap itu satu kekurangan dan satu musibah. Di ureueng nyang ka troh tingkat ateueh, watèe troh bala itu geuanggap itu satu nikmat. Satu nikmat geuanggap. Teungoh-teungoh na neucok pulang, alhamdulillah. Kiban alhamdulillah. Atra ka neubi keu lôn barokon di nan treb, ureueng laén hana neubi, keu lôn ka neubi, alhamdulillah. Maka alhamdulillah, atra droeneuh tieb-tieb bak lôn ka neucok pulang. Lôn pujoe droeneuh. Sama dengan meunyoe takheun terima kasih kepada Allah Taala neucok pulang atra droe keu droeneuh, neugantoe laén singoh keu geutanyoe. Karena leumah nyang bahwa Allah Taala itu adalah nyang neukheun, meunyoe geutanyoe tapeuhabéh peue nyang tapeuhabéh karena lôn, maka bèk susah teuh bak lôn geulantoe nangko. Meunan neupeugah lé Allah Taala dalam, soe manusia daripada hamba lôn jipeuhabéh karena lôn dan keu lôn, maka bak lôn geulantoe. Meunyoe jipeuhabéh kon karena ka lôn dan kon lagèe lôn yue, geulantoe bèk lakèe bak lôn. Muphom? Keupeue tabi nyak na nama geutanyoe, nyan tapeuhabéh kon karena lôn, geulantoe bak ureueng nyang ka lakèe. Ha, keupeue kabi karena neuyue lé lôn, nyan geulantoe lôn jamin hana payah lakèe, peugah Tuhan. Maka meuteumé teuh bak ujong nyang bahwa sedekah itu menambah daripada penghasilan. Sedekah itu itamah ujong daripada peue atra nyang ka habéh. Ék nyoe jeulaih meuteumé nangko. Jeulaih meuteumé. Hana teuthèe di barang nyang ka habéh, nyang tapeuhabéh nyan karena Allah, deungon hana teuthèe ka neugantoe bak laén lé Allah Taala. Deungon hana teuthèe ka troh laén keu geulantoe jih. Bentuk penggantian jih itu terserah kiban neuatô lé Allah Taala.